Пӗрремӗш хут Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче иртекен Формарт фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисен йышне кӗчӗ. Шупашкарти Алексей Чернов ӳнерҫӗ ӗҫне тӳресем пысӑк хак пачӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене йӗркелӳҫӗсем онлайн пӗлтерчӗҫ. Третье место на фестивале занимает Алексей Чернов. Алексей Чернов виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламсем йышӑнать. Манӑн ӗҫшӗн сасӑланӑ, ӑна хатӗрлеме пулӑшнӑ ҫынсене пурне те пысӑк тав, тет ӳнерҫӗ. Алексей Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ҫурт стени ҫинче граффити ӳкернӗ. Ҫак аслӑ шкулта ӳнерпе графика факультетне пӗтернӗ ҫамрӑк хӑйӗн картининче художниксемпе музыкантсене сӑнарланӑ. Ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ ӗҫе тума ҫӑрала яхӑн баллон, пилӗк витре сӑрӑ кирлӗ пулнӑ. Уйӑх ҫутипе те, Хӗртекен хӗвел ҫинче те ӗҫленӗ. Тӑрӑшни харама кайман. Конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн Алексей Чернова 100 000 тенкӗ парса хавхалантарчӗҫ. Формарт фестивале ҫӗршыв Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗн пуҫарӑвӗпе ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн тӗп теми, тӗллевӗ, Раҫҫейри регионсенчи халӑхсен культура еткерлӗхне ҫутатса парасси. Эпир питӗ савӑнӑҫлӑ виҫҫӗмӗш вырӑн кӑҫал виҫҫӗмӗш хут формарт фестиваль иртсе пырать. Вот и виҫҫӗмӗш вырӑн пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Чӑнах та Алексей Чернов маттур. Чӑнах та маттур. И фасачӗ питӗ хитре. И экспертсем оценка лартнипе ун ӗҫӗ чи пахи, чи лайӑххи.